Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Emang rumahnya Kong Maat di mana? Emang lu pada tahu? Iya ya, gue lupa lagi nanyanya gue. Gue rasa Mang Tolai tahu dah sama Mang Goden. Soalnya kan dia anak zaman dulu. Pasti tahu dia. Bener, Uk. Ayo dah ke rumah Mang Tolaing. Ayo dah. Mang, dulu deh Mang. Saya ngasih duit dulu kayak ke bini saya. Soalnya udah sore Mang. Ntar anak bini saya kagak makan Mang kalau saya kelamaan ngasih nafkahnya. Ya, alasan dia bisa bener. Kagak Mang, sumpah dah. Kalau kagak percaya, pegang baju saya nih, biar saya telanjang pulangnya. Udah, biarin Wer. Dia kan punya anak bini. Jadi ada alasan buat mendahulukan keluarga. Tuh, bener itu Mang. Ntar juga Amang ngerasain kalau udah punya anak bini, gimana rasanya jadi saya. Udah Wer, biarin. Tapi balik lagi ya lu. Balik Mang. Yaudah iya. Udah gini sono lu. Awas lu kalau kagak balik lagi. Mang, Mang, Ngapa? Mang, Mang, Ngapain? Mang, lu kenal Mang Maat kagak? Kong Maat yang tuang nyunatin bocah. Lah, tahu dah. Iya kali ya. Udah caranya dia. Orang nama Mang Maat di sini dia doang. Terus rumahnya di mana, Mang? Dia rumahnya di Cilincing sekarang, deket Buni Bakti. Lah, bagaimana sih, Mang? Selincing mah jauh sama Buni Bakti. Kegedean tak lu, Mang? Yang bener di mana jadinya? Di Celincing apa di Buni? Di Buni setahu gua sekarang. Soalnya dia bininya banyak, Uk. Kalau orang dulu kan bininya banyak-banyak, Uk. Ya pokoknya rumahnya antara Cilincing dan Buni dah. Tapi tahu kagak lu alamatnya di mana, Mang? Kalau yang di Cilincing gue lupa alamatnya. Nah, kalau di Buni gue inget, soalnya gue pernah punya demenan di situ. Kakak-kakak. Yaudah sebutin alamatnya. Gang Kobir, RT 09 RW 17. Percis di depan rumahnya ada pohon gonjing gede banget. Oke, ayo Wer. Lah, gue lu kagak ajak ini. Kurang motornya, Mang, kalau lu ngikut. Lu mau tumpuk tiga sama Cimeng. Yelah, paling lu mengarah ketemu mantan demenan lu, Mang. Udah jam ikut ah, jadi bahan perkara aja mancing caro gua. Lah, kalau kagak ada yang ngadu mah jauh sama perkara ing. Gue yang ngaduin ntar. Udah ya ah. Mampus lu, Mang. Wah. Dadah, Mang Tol. Nah, ini kayaknya nih, gangnya nih. Wah, iya ini. Ayo deh masuk. Pokoknya yang ada pohon gojing depan rumahnya kita samperin. Buset dah. Udah semua rumah kita cek, kagak ada pun gonjingnya. Ada tadi Mang, tapi bukan pohon gonjing, tapi pohon rengas. Ya, kemana lagi nih ya? Gimana kalau kita nanya orang Mang? Soalnya kalau kita malu bertanya, kita sesat Mang. Sesat di jalan, Meng, terusannya. Kalau sesat doang mah, lu aja dah, gua kagak. Kek. No, ada warung no. Kita nanya dulu di sana ayo. Biasanya tukang warung tahu segala hal. Wah, bener juga kau. Ayo dah. Permisi bang, Iya Tong, ada apa ya? mau numpang nanya bang. Abang kenal Kong Mat kagak bang? Lah, Kong Mat mah, baba gua Tong. Emang apa dah? Lah, yang bener bang. Kok nggak ada pun gonjingnya di sini? Buset, pohon gonjingnya udah rubuh disambar petir kali 1000. Kakak kakak. Pantes saya nyari kagak nemu-nemu. Jadi begini bang, Ing, jelasin Ing. Main lem aja lu. Jadi begini bang, saya mau nyari informasi sama Kong Maat tentang keluarga saya. Kira-kira beliau ada kagak bang di rumah? Bahasanya pakai beliau Mang Toing. Ngupil aja masih pakai kelingking, sosokan bahasa kota. Hehe. Keluarga? Keluarga siapa Tong? Lu anaknya baba gua juga? Buset dah, bukan bang. Panjang udah ceritanya. Makanya saya mau nanya langsung ini sama Engkong Maat. Ya, bapak gua kagak ada, Tong. Emang lagi kemana bang? Ya udah saya tungguin di sini dah, kagak apa-apa. Sembari ngopi. Udah meninggal, Tong, bapak gua. Innalillahi. Baru kemarin orangnya meninggoy. Belum juga 40 hari ini dia. Innalillahi. Ya udah deh bang, saya nanya ke yang lain aja ntar dah. Ya udah, kalau gitu gua siapin kopi sama makanan buat lu pada ya. Soalnya kata bapak gua, tamu adalah raja. Lah, boleh itu bang. Emang kesukaan saya itu kopi. Nggak usah repot-repot, Mang. Yang ada aja keluarin. Malu-maluin gua aja lu, Meng. Saya kopi hitam ya, Mang. Jadi aduk. Sering-sering aja begini. Ya udah, gua buatin dulu. Oke, ditunggu. Terus gimana ini jadinya, Mang? Kong Maat kan udah meninggal. Ya kan menurut informasi ada tiga orang, Meng. Kong Maat, Mang Sawi, sama Ustadz Komal. Nah, kan udah gugur nih satu. Jadi besok kita ke Amang Sawi, katakan sekali lagi. Amang Sawi. Lebih keras. Bodoh amat ah. Kek. Cocok banget lu, Meng. Jadiin monyetnya Dora. Wah. Jadi begitu bang ceritanya. Ah, jadi lu nyari nyak kandung lu? Gua kira lu anak bapak gua juga kali. Soalnya bapak gua bininya banyak. Saudara tiri gua aja ada kali 17. Satu bapak lainnya. Namanya juga orang dulu, Bang. Yang bininya satu aja, anaknya ada yang sampai 9. Maklum, belum ada KB. Udah itu, minum kopinya, Tong. Tuh, bakwan jengkolan tuh masih pada anget. Emang itu yang saya tungguin dari tadi, Mang. Hehe. Baru ini lagi makan bawang jengkol ini gua. Rezeki emang kagak kemana dah. Wah, kakak. Mang, udah sore, Mang. Pulang ayo, Mang. Keburu maghrib di jalan ini kita. Udah kenyang aja, minta pulang lu. Abisnya mau ngapain lagi? Besok baru kita terusin lagi, Mang. Ya udah yuk. Gue belum ngangkatin pakaian ono. Ntar nya gue pulang nge-gym ngomel lagi pakaiannya gue belum angkatin. Kayak perawan lu, Wer. Kawin makanya, Wer. Biar ada yang ngangkatin pakaian. Iseh, lagi ngecengin gue begitu. Ngaca uk, lu aja belum kawin. Kek. Udah, berisik banget lu di rumah orang. Bang, kita pamit pulang ya bang. Ya udah dah. Semoga ketemu dah, nyalu Tong. Amin ya Allah. Ya udah, makasih nih ya bang. Lah, dulu dah. Terus ini siapa yang bayar kopi sama bakwan jengkol gua? Lah, emang bayar juga bang? Lah, bayarlah. Buset, kagak kepulangan gua buat belanja. Bangkrut gua kalau begitu. Kata kali gratis buat nyambut tamu. Katanya doang, tamu adalah raja. Itu trik marketing doang, Tong. Kayak nggak tahu aja lo. Kagak. Udah Wer, cepetan selesain. Yah, gue lagi aja nih yang turun tangan. Berapa emang, Mang? Gocap dah kalau ada. Kalau nggak ada, 50.000 juga kagak mengapa. Dia juga itu mah. Yaudah nih. Oke. Pokoknya gue doain biar ketemu dah ya. Amin. Ya udah kita balik dulu ya bang. Iya, hati-hati, Tong. Tinggal Mang Sawi sama Ustadz Komal doang ini. Bagaimana kalau kita langsung ke Ustadz Komal besok? Jangan, Ing. Emang lu yakin kalau Ustadz Komal itu tahu siapanya kandung lu? Ntar kalau nyatanya Mang Sawi lebih tahu gimana yo? Iya ya. Yaudah, besok Mang Sawi dulu deh, baru Ustadz Komal. Lagian deket ini Ustadz Komal rumahnya. Ing, Cimeng tidur, Ing. Terus ngapa kalau dia tidur? Kita tinggal pulang ayo. Wah, boleh itu. Ayo Ing, balik Ing. Kasihan, Ok. Ayo deh, tinggal. Tembaki, tembak. Nah, terus, mahkota pecah, mahkota. Tembaki, ayo. Akhirnya masukin juga. Lah, gimana ini? Di mana aja boleh. Sepak.